Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los mus rau ib tsoom cov ua nom ua tswv, ib tsoom nkauj tsoom muam, tsoom tij tsoom kwv los mus rau ib tsoom phooj ywg cov uas hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv uas yog Xib Hwb Vam Txoov muaj lus zoo siab thov txais koj thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws xav los nrog peb yuav tham kawm mloog Vajtswv tej lus uas caum nws txoj sia mus ntxiv lawm yav tom ntej. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zaj lus qhuab qhia hnub no kuv yuav qhia ib zaj txawv kawg nkaus li pub rau peb. Yog peb yuav tib zoo saib zaj lus qhuab qhia no lawm, peb yuav tham yuav kawm ntsis txog zaj hais tias, yog Tswv Yexus los tos cov ntseeg mus nrog nws nyob tag lawm, tshuav koj nyob hauv lub ntiaj teb no, koj yuav ua li cas, yuav zoo li cas pub rau koj thiab lub ntiaj teb no yuav muaj kev txawv txav zoo li cas? Mas kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, zaj no tej zaum thaum koj mloog ib hnub tom ntej yuav tshuav koj ib leeg nyob thiab mloog xwb los muaj. Ib hnub tom ntej no koj yuav nrog kuv thiab peb yuav mus nrog tus Tswv Yexus nyob ua ke thiab peb yuav tsis tau mloog lawm los muaj. Txawm li cas los xij peem peb cov ntseeg Tswv Yexus peb cov uas niaj hnub qhia Vajtswv txoj moo zoo, peb yuav tib zoo npaj daim lus qhuab qhia no coj los pab rau koj txhawb koj lub zog thaum koj tseem ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog hais tias cov ntseeg Tswv Yexus mus tag lawm tshuav koj nyob hauv lub ntiaj teb no xwb, yuav zoo li cas pub rau koj thiab koj yuav tsum nrhiav kev los mus zoo li cas koj thiaj li yuav tau mus ntsib tus Tswv Yexus thiab los mus nrog peb nyob ua ke. Zaj uas Tswv Yexus yuav rov qab los tos peb cov ntseeg mus nrog nws nyob muaj tseeb kawg tiag li. Tswv Yexus hais tseg cia nyob rau ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 1 los mus txog rau nqe 3 qhia hais li no hais tias, nej tsis txhob txhawj, nej yuav tsum cia siab rau Vajtswv thiab cia siab rau kuv. Kuv txiv lub tsev muaj ntau chav, kuv tab tom yuav mus tu chaw tseg cia rau nej nyob. Yog tsis muaj li kuv hais, kuv yeej yuav qhia rau nej. Thaum kuv mus tu chaw tseg rau nej lawm, kuv yuav rov qab los tos nej mus nrog kuv nyob. Kuv nyob qhov twg, nej yeej yuav nrog kuv nyob qhov ntawd. Tswv Yexus qhia tseeb kom peb to taub paub tseeb hais tias Tswv Yexus yuav rov qab los ib hnub yav tom ntej no los tos peb cov ntseeg txhua leej txhua tus mus nrog tus Tswv Yexus nyob. Nyob rau ntawm Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia Thexalaunikes tsab 1 tshooj 4 nqe 15 los mus txog rau nqe 18 los qhia tib yam nkaus li no thiab. Thexalaunikes tsab 1 tshooj 4 nqe 15 los mus txog rau nqe 18, Xib Hwb Pov Lauj qhia tseeb pub rau peb raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia tseg rau Xib Hwb Pov Lauj li no hais tias, zaj uas peb qhia rau nej no twb yog peb qhia raws li peb tus Tswv Yexus tej lus uas qhia hais tias, hnub uas tus Tswv Yexus rov qab los peb cov uas tseem ua neej nyob, peb yuav tsis xub ua cov uas tuag lawv ntej mus. Thaum tus Tswv Yexus yuav los saum ntuj los, sawv daws yuav hnov ib lub suab hu nrov nrov saum ntuj, thiab yuav hnov tus thawj tub txib saum ntuj lub suab hu, thiab yuav hnov Vajtswv lub raj lub suab nrov. Cas cov neeg uas tuag lawm uas ntseeg Yexus Khetos, lawv yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los. Tom qab ntawd Vajtswv yuav coj peb cov uas tseem ua neej nyob nrog cov neeg ntawd ua ke nrog huab nrog cua mus ntsib tus Tswv Yexus saum ib nta ntuj. Peb yuav nrog tus Tswv Yexus nyob mus ib txhis li. Yog li ntawd nej cia li khaws zaj no cia thiab ib leeg muab los ntuas ib leeg, sawv daws thiaj li yuav qab siab nyob. Tswv Yexus hais txog qhov Tswv Yexus yuav rov qab los tos peb cov ntseeg mus nrog tus Tswv Yexus nyob. Xib Hwb Pov Lauj hais raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig qhia hais tias ib hnub tom ntej no Tswv Yexus yuav los thiab Vajtswv cov tub txib saum ntuj yuav los hu, yuav los tshuab raj, yuav los tshuab kev hu peb txhua tus uas nyob rau hauv lub ntiaj teb uas ntseeg Tswv Yexus thiab muaj Tswv Yexus cov ntshav los mus ntxuav nws tej kev txaug kev txhaum lawm mus nrog tus Tswv Yexus nyob. Tiam sis cov neeg uas tsis ntseeg tus Tswv Yexus yuav nyob hauv lub ntiaj teb no. Kwv tij neej tsa sawv daws, txawm yog cov tim tswv ceeb tsheej saum ntuj los lawv puav leej los qhia txog zaj no tib si thiab. Cov tub txib txoj hauv lus tshooj 1 nqe 10 thiab nqe 11 qhia txog zaj no. Thaum Yexus tab tom mus rau saum ntuj los lawv ntsia saum ntuj ua ciav tsis pom Tswv Yexus lawm tiag. Tiam sis ib pliag ntawd ua ciav muaj ob tug txiv neej hnav ris tsho dawb paug los sawv ntawm lawv. Nkawd hais rau lawv hais tias, cov neeg Kalilais, nej sawv ntsug ntsia saum ntuj ua dab tsi? Yexus tus uas Vajtswv nyuam qhuav coj mus saum ntuj lawm no, nws yeej yuav rov qab los ib yam nkaus li thaum uas nej pom nws mus ntag. Txawm yog cov tim tswv ceeb tsheej los los qhia txog zaj uas Tswv Yexus yuav rov qab los ib hnub yav tom ntej no. Muaj tseeb tiag zaj Tswv Yexus yuav rov qab los no muaj tseeb tiag kwv tij neej tsa sawv daws, yeej yuav muaj tiag tiag li sai sai lawm. Vim li cas kuv ntseeg tias zaj no yuav muaj los tiag tiag? Vim rau qhov tias nqe ib cov xib fwb uas niaj hnub qhia no sawv daws paub tseeb hais tias muaj tseeb tiag thiab sawv daws npaj siab tos thiab ua tib zoo zov tos kawg nkaus vim txoj kev no ua rau sawv daws niaj hnub qhia Vajtswv txoj moo zoo hais txog qhov uas Tswv Yexus yuav rov qab los tos peb cov ntseeg mus nrog nws nyob. Nqe ob, vim cov ntseeg niaj hnub cia siab thiab zov tos. Cov ntseeg tsis yog cov ruam lam tau lam nyob, muaj tseeb Vajtswv qhia rau txhua leej txhua tus paub thiab los ntawm txoj kev ntseeg ntawm Tswv Yexus sawv daws niaj hnub npaj tos. Nqe peb, vim rau qhov muaj ntau nqe nyob rau hauv Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia tiav zuj zus lawm. Nqe plaub, vim rau qhov Vajtswv tus ntsuj plig ua rau cov ntseeg muaj lub siab kub lug tos hnub uas tus Tswv Yexus rov qab los. Thiab nqe tsib, vim cov ntseeg Tswv Yexus nyob ntau lub teb chaws uas yog toog pom tus Tswv Yexus, muaj ntau tus tim tswv ceeb tsheej saum ntuj los mus nrog neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no tham lus caij tsheb ua ke mus thiab tham txog Tswv Yexus zaj thiab ib pliag lawv ploj tsis pom li lawm. Yog li lauj kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv ua zaj ua ntxeev qhia rau kom peb pom zim zuag txog zaj uas Tswv Yexus yuav los tiag tiag li. Tswv Yexus yuav los tos cov ntseeg uas niaj hnub npaj tos. Ntau lab leej neeg, ntau pua txhiab leej neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no yuav yaj yuav ploj thiab koj yuav tsis pom lawv ntxiv lawm. Ib hnub yav tom ntej no koj yuav tsis pom lawv ntxiv lawm. Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia nyob rau ntawm Kauleethaus tsab 1 tshooj 15 nqe 52 tau hais li no. Kauleethaus tsab 1 tshooj 15 nqe 52 qhia hais tias tsis yog peb txhua tus yuav tuag tag huv tib si, tiam sis thaum luag tshuab raj tshuab qeej zaum kawg, tib pliag tib ntsais muag xwb, peb txhua tus lub cev yuav plhis dua tshiab tag nrho huv tib si. Rau qhov thaum suab raj suab qeej nrov, thaum ntawd Vajtswv yuav tsa cov neeg uas tuag lawm sawv rov qab los, peb txhua tus yuav plhis dua tshiab tag nrho huv tib si, thiab peb puav leej yuav muaj lub cev uas tsis txawj tuag, rau qhov Vajtswv yuav muab lub cev uas txawj ploj txawj tuag hloov ua lub uas tsis txawj ploj tsis txawj tuag. Kuv ntseeg thiab cia siab tias ib hnub tom ntej no kuv yuav mus ntsib kuv cov kwv tij neej tsa uas ntseeg tus Tswv Yexus thiab mus ua ntej lawm. Koj puav leej yuav mus ntsib tib yam nkaus yog koj ntseeg Tswv Yexus. Lawv yuav xub sawv los mus ua ntej ntsib tus Tswv Yexus saum ib nta ntuj, vim rau qhov Tswv Yexus los tos cov ntseeg yav tom ntej no los yog los tos saum ib nta ntuj. Kwv tij neej tsa sawv daws, peb yuav mus ntsib lawv thiab peb yuav mus, cov tuag yuav xub sawv los thiab peb cov ntseeg Tswv Yexus tib pliag tib ntsais muag yog peb tseem ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, peb puav leej yuav hloov lub cev tshiab tag nrho tib si li. Cov neeg uas tsis ntseeg Tswv Yexus nyob hauv lub ntiaj teb no, lawv yuav xav tsis thoob hais tias vim li cas cov ntseeg Tswv Yexus lossis ib txhia neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no yuav ploj tag lawm thiab yuav tsis pom li. Yog li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no lossis hnub no lossis lub sij hawm no yog Tswv Yexus los, yog koj tseem tsav tsheb los koj yuav tso koj lub tsheb tseg cia. Yog koj tseem tab tom nyob hauv lub tsev pem thiab hawm Vajtswv los peb puav leej yuav mus tag nrho tib si thiab tej tsev no, tej tsheb tej dav hlau no yuav tsis muaj ib qho chaw twg uas yuav los khuam tau peb thiab yuav los tab kaum tau peb, vim rau qhov hais tias Vajtswv muab lub cev tshiab uas phim nyob rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej rau peb lawm, yuav tsis muaj ib yam dab tsi thaiv tau peb kiag li. Txawm yog tam sim no koj nyob rau hauv tsev rau txim nyob rau thaj chaw twg los xij peem, yog Vajtswv tus tub txib lub suab raj tshuab nrov thiab Vajtswv tej lus tiav tag lawm Tswv Yexus los ces peb yuav mus xwb xwb li. Cov neeg tsav dav hlau los puav leej yuav mus, cov neeg tsav tsheb los yuav mus, cov neeg tsav nkoj los yuav mus, cov neeg ua hauj lwm dab tsi los puav leej yuav mus tag nrho tib si li. Sawv daws puav leej yuav mus tag tib si li. Los cov neeg tsav dav hlau loj loj luag hais tias yog koj caij hauv lub dav hlau ntawd ces yog tus ntseeg Tswv Yexus tuag lossis hais tias nws mus lawm ces heev kawg los mus li ntawm plaub tsib mais lossis xya yim kilomev xwb ces lub dav hlau ntawd yuav tsum poob rau hauv ces neeg tuag tag xwb. Vim zoo no kuv thiaj hais pub rau koj hnub no, yog koj ib tug neeg uas muaj lub siab ywj fab ywj fwj tsis rau siab ntseeg Tswv Yexus, lossis koj yog ib tug tseem tsis tau los ntseeg Tswv Yexus, yog koj yuav mus caij dav hlau rau ib lub zos ib lub moos lossis ib lub teb chaws twg, ua tib zoo mus nug tus tsav dav hlau tias koj puas yog ib tug ntseeg Tswv Yexus. Yog nws yog ib tug uas tsis ntseeg Tswv Yexus no ces koj mam li nrog nws caij, nws thiaj li yuav coj koj rov qab los mus txog chaw thiab nqis rau hauv thaj chaw uas koj yuav mus. Tiam sis yog nws yog ib tug ntseeg Tswv Yexus, koj yuav tsum ceev faj vim rau qhov Tswv Yexus yuav los tam sim no, hmo no, hnub no, tam sim no, peb tsis paub tsam ib ntsis koj yuav mus tsis txog qhov chaw koj yuav mus ntawd. Peb yuav tso txhua yam tseg cia nyob rau hauv lub ntiaj teb no, koj lub tsheb los koj yuav muab tso tseg cia, koj lub TV los koj yuav muab tso tseg cia, nyiaj txiag qhov txhia chaw koj yuav muab tso tseg cia, kwv tij neej tsa sawv daws koj yuav muab tso tseg cia, tsuas yog txhua tus uas ntseeg thiaj li yuav mus tau xwb. Sawv daws yuav mus ntsib tus Tswv Yexus ib hnub tom ntej no tiag li. Yog sawv daws mus tag lawm, cov tsis ntseeg thiab cov uas lam hais tias yog ib tug ntseeg Tswv Yexus, Lawv lam hais tias lawv yog ib tug ntseeg xwb, lawv puav leej nyob nyob tag, tiam sis rau hauv lub ntiaj teb no lawv yuav xav tsis thoob txog hais tias vim li cas sawv daws thiaj ploj tag lawm. Nco qab ntsoov tias coob leej uas Tswv Yexus cov ntshav tsis tau ntxuav lawv tej kev txaug kev txhaum thiab lawv tsis tau los lees yuav Tswv Yexus, coob leej lawv puav leej yuav nyob tag, tiam sis Tswv Yexus hais tias coob leej ntau tus yuav hu hais tias tus Tswv, tus Tswv no los Vajtswv yuav tsis lees paub li. Tej zaum koj niam thiab koj txiv kwv tij neej tsa yog ib tug ntseeg Tswv Yexus tab sis koj lam ua lub neej zoo li ib tug ntseeg xwb, koj tsis ntseeg Tswv Yexus. Koj niam koj txiv kom koj mus mloog Vajtswv txoj lus, nyeem Vajtswv txoj lus, lees yuav Tswv Yexus los koj tseem ua tej kev phem kev qias ntau yam ntau tsawv uas Vajtswv txoj lus qhia tias tus uas ua tej kev phem no, tus ua tej kev phem tod yuav tsis muaj feem muaj tus nyob Vajtswv lub tuam ceeb tsheej. Koj txhob xav tias ntshe koj yuav mus, koj puav leej yuav nyob thiab yuav tsis tau mus ib zaug li. Qhov uas koj ua ntau yam ntau tsav lam ua li ib tug ntseeg ko pab tsis tau koj yuav nkag mus rau Vajtswv lub tuam ceeb tsheej ib zaug li. Hnub no, hmo no lossis tam sim no, kuv qhia rau koj tias tseem tshuav sij hawm rau koj uas yuav tso koj tej kev txaug kev txhaum, cia rau Tswv Yexus los pab koj thiab cia Tswv Yexus cov ntshav los mus ntxuav koj tej kev txaug kev txhaum thiab los ua ib tug ntseeg ruaj khov kho rau ntawm Tswv Yexus sab tiag tiag. Nco qab ntsoov hais tias tsis muaj leej twg paub koj tej kev txaug kev txhaum koj niaj hnub ua nyob rau hauv koj lub siab ko, tiam sis Tswv Yexus paub, Vajtswv tus uas peb tus Tswv paub lawm. Koj txhob ua ib tug neeg ruam thiab muab zais tseg cia, nyob tsam ib hnub koj yuav tu siab nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Cov ntseeg Tswv Yexus uas yug dua tshiab yuav tsis nrog sawv daws nyob lawm. Luag yuav ua ntaub ua ntawv thoob qhov txhia qhov chaw hais tias tus ub tus no ploj, tus ub tus no tsis pom lawm. Yog koj tsis rau siab ntseeg Tswv Yexus, ib hnub tom ntej no koj yuav pom ib tsab ntawv xov xwm tseb thoob plaws hauv lub qab ntuj khwb no hais tias tsis pom cov neeg lawb dab tag lawm, tsis pom cov ntseeg Tswv Yexus tiag tiag tag lawm, xyov lawv ploj rau twg tag lawm. Neeg ntiaj teb niaj hnub tos yeej saib tsab ntawv ntawd. Coob leej hais tias tsis muaj li, tiam sis puav leej dag xwb, yuav muaj tiag tiag kwv tij neej tsa sawv daws. Zaj Tswv Yexus los no muaj tseeb tiag, yuav los tiag tiag li. Sawv daws yuav ploj, yuav tu siab kawg nkaus li. Txoj kev tu siab loj kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no, zoo li peb Hmoob hais tias zoo nkaus lub siab uas muab riam los hlais tus kiag ob yav lawm ntag. Nco ntsoov tias yog koj tsis tau mus, koj plam ib yam loj tshaj plaws nyob rau hauv koj lub neej uas tsis muaj ib yam dab tsi yuav los piv tau ib zaug li lawm. Koj tus me nyuam noj mis ntawm koj lub hauv siab los puav leej yuav mus, koj tus txiv nrog koj pw ib txaj los yuav mus, ho koj cov me nyuam los yuav mus, ho sawv daws yuav muaj kev tu siab loj heev kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no vim txoj kev tsis rau siab ntseeg Tswv Yexus thiab tsis los ntseeg Tswv Yexus thaum tseem muaj sij hawm no. Thaum ntawd yuav quaj yuav qw, yuav muaj kev txom nyem ntau yam ntau tsav loj kawg nkaus li. Koj yuav nrhiav los yuav tsis pom, koj hu xov tooj mus nug tus kwv tij neej tsa nrad los tsis pom, rau tus pem los tsis pom, yog lawv ntseeg Tswv Yexus. Kom koj nco qab ntsoov tias vim koj tsis rau siab ntseeg Tswv Yexus. Nom tswv qib siab lossis tej nom tswv nyob hauv lub teb chaws no yuav dag li ub li no hais tias tsis txhob poob siab, tsis txhob ntshai, lawv mus ib pliag lawv yuav rov qab los, lossis hais tias lawv yuav dag kom sawv daws tsis txhob poob siab hais tias ploj ib pliag xwb lawv yuav rov qab los. Lawv yuav hais lus tsis tseeb, lawv yuav hais lus dag ntau yam rau tsav dag ntxias koj. Nco qab ntsoov hais tias yog koj tsis tau mus ces nco ntsoov hais tias vim koj txoj kev ntseeg tsis tiav koj thiaj tau nrog lawv nyob. Yuav ua li cas yog Tswv Yexus los tos cov ntseeg mus tag lawm thiab koj tsis tau mus, es koj tseem nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Yuav ua li cas yog hais tias koj tsis tau mus thiab tshuav koj nrog sawv daws nyob hauv lub ntiaj teb no? Nco qab ntsoov hais tias koj yuav tsum ua tib zoo mloog daim lus qhuab qhia no, ua tib zoo mloog cov lus qhuab qhia uas kuv hais pub rau koj nyob rau hauv daim kaxev lossis daim roj hmab no. Ua tib zoo mloog, koj mloog Vajtswv txoj lus nkaus xwb, koj thiaj li yuav muaj kev dim thiab khiav tau. Nco qab ntsoov tias yog Tswv Yexus los tos cov ntseeg mus nrog Tswv Yexus nyob lawm thiab koj tseem nyob hauv lub ntiaj teb no, thaum ntawd dab ntxwg nyoog yuav los ua hauj lwm loj heev nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Dab yuav los dag koj kom koj ntshai, kom koj tu siab, kom koj tag kev cia siab thiab kom koj xav tias tuag lossis tua koj tus kheej tuag ntshe yuav zoo tshaj xwb thaum ntawd. Vim tsis muaj kwv tij neej tsa, vim muaj kev ntxhov siab ntxhov plawv, vim tsis muaj kev sib hlub, vim dab ntxwg nyoog los ua hauj lwm nyob rau hauv lub ntiaj teb no los yuav muaj kev kub kev ntxhov ntau yam ntau tsav heev li. Kuv hais rau koj tias, yog thaum ntawd peb mus tag lawm tshuav koj nyob no ces nco qab ntsoov tias sij hawm luv heev rau koj kawg nkaus li. Koj mloog daim kaxev no, mloog tag rov qab mloog ntxiv, mloog tag rov qab mloog ntxiv, pab koj txoj kev ntseeg thiab muab coj mus zom kom tau pes tsawg daim los haj yam zoo, coj mus pub rau kwv tij neej tsa thoob qhov txhia qhov chaw kom lawv yuav muaj sij hawm tau hnov tau mloog cov lus no. Yog cov lus peb mus tag lawm tshuav koj nyob hauv lub ntiaj teb vim koj txoj kev tsis ntseeg Tswv Yexus lossis lig heev rau koj ntawd lawm. Es kom koj nco ntsoov tias sij hawm luv heev lawm, kom koj cia li los ntseeg Tswv Yexus thaum ntawd. muaj ntsis to taub nyuaj vim rau qhov peb tham txog lub sij hawm yav tom ntej lossis lub caij nyoog yav tom ntej uas Tswv Yexus los thiab cov ntseeg Tswv Yexus yuav mus thiab tshuav cov tsis ntseeg Tswv Yexus nyob. Yog koj tseem nyob txog lub sij hawm peb mus tag lawm no ces kom koj nco qab ntsoov muaj peb nqe rau koj hais tias, nqe ib, nco qab ntsoov hais tias tsis muaj kev dab tsi rau koj li lawm, kev dim lub txiv thiab yuav tau mus nrog Tswv Yexus nyob ces yog los ntawm Tswv Yexus nkaus xwb. Nqe ob, kom koj ntseeg Tswv Yexus tus uas tau tuag txhiv koj lub txiv, nws tau sawv lub qhov tuag rov qab los lawm, nws los nyob hauv koj lub siab. Nqe peb, lees koj lub txim tam sim no thiab lees koj lub ncauj yuav Tswv Yexus thiab ntseeg Tswv Yexus. Peb nqe no khaws ruaj khov kho rau koj lub siab. Koj yuav tsum nco ntsoov thov Vajtswv li no hais tias, Tswv Yexus, kuv yog ib tug neeg txhaum, kuv lees kuv lub txim rau koj, kuv tu siab rau tej kev txaug kev txhaum kuv tau ua tag los lawm. Hnub no lossis tam sim no kuv thov koj los nyob hauv kuv lub siab ua kuv tus Tswv Cawmseej. Thov koj pab kuv, thov koj nrog kuv nyob, thov koj coj kuv lawm yav tom ntej, thov koj txhawb kuv lub zog, kuv zoo siab yuav raws koj qab mloog koj lus muag lawm yav tom ntej. Yog koj txaus siab kuv yuav tuag pub rau koj thaum kuv nyob hauv lub ntiaj teb no, kuv yuav tsis tso koj pov tseg ib zaug li. Koj thov Tswv Yexus li no, Tswv Yexus thiaj li yuav yuav koj. Yog koj npaj tsis tau tau hmo no lossis hnub no lossis tam sim no, ua tib zoo xav thiab thov Tswv Yexus los nyob rau hauv koj lub siab. Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia nyob rau ntawm Tshwm Sim tshooj 7 nqe 1 mus tau qhia pub rau kom peb to taub paub tseeb ntsis txog qhov uas Vajtswv yuav coj cov neeg Yixalayees 144 txhiab leej mus rau saum ntuj. Tom qab ntawd nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus uas Tshwm Sim tshooj 7 nqe 9 tseem qhia ntxiv kom peb nco to taub paub tseeb ntsis txog hais tias tag nrho txhua txhia haiv txhua txhia xeem neeg puav leej yuav mus sib ntsib rau ntawm qhov chaw ntawd huv tib si thiab tsis hais neeg dab tsi los yog hais lus dab tsi los yog sawv daws puav leej yuav mus sib ntsib rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag, Vajtswv lub teb chaws. Tom qab ntawd lub ntiaj teb no yuav muaj kev txom nyem, muaj kev tsim txom ntau yam ntau tsav kawg nkaus li. Nco qab ntsoov kuv tsis hais kom koj ntshai, kuv tsis hais kom koj txhawj, tiam sis kuv hais cov lus qhuab qhia no rau kom koj npaj tos koj txoj kev ntseeg ib hnub peb yuav mus ntsib Tswv Yexus. Yog koj yog ib tug ntseeg tiag, npaj koj txoj kev ntseeg kom ruaj khov kho. Tej zaum thaum ntawd koj kev ntseeg yuav ua rau koj raug kev tsim txom lossis tua pov tseg los koj tsis txhob tso tseg ib zaug li koj thiaj li yuav dim. Yog koj nyob txog thaum ntawd thiab peb mus tag lawm, npaj koj txoj kev ntseeg ruaj khov kho tsis txhob tso tseg ib zaug li. Koj rau rau siab nyeem Vajtswv phau ntawv. Yog nim no koj tseem muaj sij hawm nrhiav ib phau khaws tseg cia thiab ib phau rau koj niaj hnub siv, es niaj hnub nyeem Vajtswv phau ntawv, muab Vajtswv phau ntawv los ua koj tus phooj ywg thiab niaj hnub nyeem thiab kawm mloog Vajtswv phau ntawv. Vim tej nom tswv yuav muab tej Vajluskub lossis tej ntawv nkauj tej uas yog cov ntseeg li hlawv pov tseg thiab rhuav pov tseg tas yog koj nyob txog thaum ntawd. Kom koj nco qab ntsoov hais tias mus nyeem phau ntawv Daniel uas yog Vajtswv txoj lus phau qub, rau siab los mus nyeem phau ntawv Tshwm Sim uas yog Vajtswv txoj lus phau tshiab, rau siab nyeem nyob rau ntawm Mathais tshooj 24, rau siab nyeem nyob rau ntawm Lukas tshooj 21, es ua tib zoo npaj koj txoj kev ntseeg. Niaj hnub nyeem Vajluskub phau tshiab uas yuav txhawb koj lub zog. Nqe twg zoo pab txhawb tau koj lub zog, cia li chim thiab khaws cia rau hauv koj lub siab los ntawm Vajtswv tus ntsuj plig yuav txhawb koj lub zog thiab kom koj nyob tau rau hauv lub ntiaj teb no tiv nyiaj kev txom nyem ib puas yam tsav. Koj nco ntsoov, yog koj nyob tom qab thiab peb mus tag lawm, nim no yog koj tseem nyob thiab daim kav xev no tseem nrog koj nyob, kom koj nco qab ntsoov hais tias tom qab cov ntseeg mus tag lawm, tej kev tsim txom kev txom nyem uas dab ntxwg nyoog los ua yuav muaj xya lub xyoos nyob rau hauv lub ntiaj teb no uas koj yuav raug tej kev txom nyem ntawd. Yog li ntawd koj yuav tsum ua tib zoo npaj koj tus kheej tiag tiag li. Ua tib zoo npaj koj tus kheej kawg nkaus li. Cia li cia Tswv Yexus los nyob hauv koj lub siab tiag tiag. Yog koj nyob thiab koj tsis muaj phooj ywg tsis muaj leej twg lawm, ua tib zoo mus nrhiav saib puas muaj lwm leej lwm tus uas zoo li koj nyob rau ib cheeb tsam no lossis tej thaj chaw no thiab mus nrhiav lawv thiab nej ua tib zoo mus pe thiab hawm ntsiag twb to lossis nrhiav tej thaj chaw uas tsis muaj cov nom tswv tsis muaj cov tub ceev xwm pom nej mus mloog mus tham kawm Vajtswv txoj lus ua ke, ib leeg txhawb ib leeg lub zog. Yog nej leej twg kaw tau cov lus no no ces kom muab khaws cia zoo zoo es muab zom ntxiv thiab faib rau lwm leej lwm tus pab txhawb lawv lub zog thiab qhia txoj kev pub rau lawv thiab nrhiav lwm tus ntseeg Yexus mus nrog lawv sab laj ua ke. Vim rau qhov yuav muaj cov nom tswv cov tub rog thiab coob leej ntau tus yuav tuaj nrhiav nej thiab yuav tsim txom nej thiab yuav muab nej rau txim thiab muab nej tua pov tseg vim nej yog ib tug ntseeg, vim koj yog ib tug ntseeg. Nco ntsoov Tswv Yexus hais tias kom peb yuav tsum ua tus neeg dawb huv li tus nquab thiab yuav tsum ua tus neeg ntse ib yam li tus me nab. Yog li koj yuav tsum txawj ntse rau ntawm Vajtswv ntuj sab thiab yuav tsum ua tus dawb huv rau ntawm Vajtswv sab tiag tiag koj thiaj li yuav nyiaj nyob tau thiab npaj koj txoj kev ntseeg ruaj khov kho rau ntawm Tswv Yexus. Vim rau qhov thaum ntawd yog lub sij hawm txom nyem heev nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas tab tom mloog lub sij hawm no, nco qab ntsoov hais tias koj tsis txhob ua tib zoo mloog zoo zoo, koj tsis txhob mus nrog luag ua tej yam uas lub ntiaj teb no ua kiag li. Koj yuav pom hais tias lub ntiaj teb no dab ntxwg nyoog los mus kav thiab yuav muaj kev phem kev qias, muaj kev ntxhov tsheb ntxhov plawv ib puas yam tsav, tiam sis kom koj nco qab ntsoov hais tias tsis txhob mus ua tej yam uas tsis yog Vajtswv li ib zaug li. Tsis txhob mus ntseeg lossis mus mloog ib leeg tus twg li. Yuav muaj cov xib fwb cuav coob leej los mus dag ntxias sawv daws, koj tsis txhob ntseeg lawv. Txawm yog hais tias nom tswv yuav yuam sawv daws ua ntau yam ntau tsav los koj tsis txhob mloog lawv tej lus ib zaug li. Vim rau qhov ntxwg nyoog los mus ua hauj lwm rau hauv lub siab lawm xwb. Tseem ceeb heev ib nqes no tseem ceeb heev pub rau koj kom koj ua tib zoo khaws tseg cia hais tias yuav muaj cov thawj coj uas nyob rov rau sab Europe teb chaws. Yuav muaj cov thawj coj, yuav muaj thawj coj tseem ceeb loj heev sawv nyob rov sab Europe teb chaws tuaj, yuav los kav lub ntiaj teb no thiab yuav los kav txhua xeem neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Neeg yuav pom, yuav paub huv tib si tus ntawd. Yuav muaj kev tsov kev rog loj heev nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tab sis tus ntawd nws yuav dag hais tias nws yog tus uas pub kev vam meej rau sawv daws. Yog koj mloog, tsis yog koj tu koj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no xwb, tab sis koj tus ntsuj plig puav leej yuav raug puas tsuaj puas ntsoog mus nyob rau hauv tub tuag teb lossis ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav thiab nqhuab. Nco qab ntsoov tam sim no kuv tab thom tham rau koj, ntsig txog qhov uas koj tsis rau siab ntseeg Tswv Yexus, tshuav koj nrog sawv daws nyob hauv lub ntiaj teb no peb cov ntseeg mus rau saum ntuj tag lawm. Yog li kom koj nco qab ntsoov hais tias rau siab nyeem Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia nyob rau ntawm phau ntawv Daniel tshooj 7 tshooj 11, phau ntawv Tshwm Sim tshooj 13 tshooj 14 thiab tshooj 17. Cov nqe Vaj Lug Kub no yuav qhia rau kom koj to taub zoo heev ntsig txog tus uas yuav los tawm tsam neeg ntiaj teb thiab cov ntseeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tsis tas li thiab xwb, tseem qhia txog qhov uas yuav ua li cas koj thiaj li yuav khiav dim ntawm tus thawj coj ntawd. Tsis tas li thiab xwb, tseem qhia txog tias yog koj mloog koj yuav raug puas tsuaj li cas. Nco qab ntsoov tus phooj ywg uas kuv hlub, txawm yog tshuav koj nyob hauv lub ntiaj teb no xwb los koj tsis txhob ntshai ntshai. Ua siab loj tawv qhawv rau ntawm Tswv Yexus sab, tsis txhob pub luag nias cim rau ntawm koj lub hauv pliaj lossis koj txhais tes ib sim neej li. Yog koj tseem npaj tau koj phau Vaj Lug Kub txog nim no no los peb saib nthuav nyeem ua ke nyob rau ntawm phau ntawv Tshwm Sim tshooj 14 nqe 9 los mus txog rau nqe 11 tau qhia li no hais tias, tus tub txib saum ntuj uas yog tus peb nws ya lawv ob tug tub txib uas xub ya los lawv qab. Thaum nws tseem tab tom ya nws hais nrov nrov hais tias cov neeg uas pe niag tsiaj thiab niag mlom uas muaj yam ntxwv zoo li niag tsiaj ntawd, thiab muaj cim nias rau ntawm hauv lawv hauv pliaj lossis ntawm txhais tes, cov neeg ntawd yuav tsum haus Vajtswv cov cawv txiv hmab uas yeej tsis muaj ib yam dab tsi tov hlo li, uas Vajtswv muab hliv rau hauv Vajtswv lub khob dej iab dej daws. Cov cawv txiv hmab ntawd piv txog qhov uas Vajtswv yuav txiav txim rau lawv. Txhua tus uas haus yuav raug kev tsim txom hauv nplaim leej faj tab meeg cov tub txib saum ntuj uas zoo kawg nkaus thiab tus me nyuam yaj. Cov pa taws uas tsim txom lawv yuav ncho mus ib txhis li. Txhua tus yuav uas pe niag tsiaj ntawd thiab muaj lub cim uas nias niag tsiaj ntawd lub npe nias rau ntawm lawv lawm, lawv cov ntawd puav leej tsau tsawv txoj kev tsim txom tag hnub tag hmo mus ib txhis. Yog li ntawd kom koj tsis txhob pub tus tsiaj ntawd lossis tus nom tus tswv ntawd los mus nias cim rau ntawm koj hauv pliaj lossis rau ntawm koj taub hau ib sim neej lossis ntawm koj txhais tes ib zaug li. Koj twb zoo ceev faj kawg nkaus li koj thiaj li yuav dim tau thiab kov yeej. Luag yuav hais tias koj tsis mus nias cim mas koj ua txhaum nom tswv kev cai nyob rau hauv lub teb chaws no. Luag yuav hais tias yog koj tsis muaj cim, koj tsis nias cim rau ntawd mas koj yuav mus muag tsis tau khoom noj, koj yuav muag tsis tau khoom. Tsis tas li ntawd xwb, luag tseem hais tias koj mas ua txhaum luag kev li kev cai lossis luag tus kod mas qib siab nyob rau hauv lub teb chaws no, mas luag yuav tuaj nrhiav txhua leej txhua tus huv tib si. Kuv hais rau koj tias nco ntsoov txawm yog koj txoj sia yuav tu los xij peem, npaj kom koj dim thiab tau mus nrog tus Tswv Yexus nyob. Ua tib zoo mloog cov lus uas kuv qhia pub rau koj. Koj tsis txhob cia luag nias cim rau ntawm koj hauv pliaj ntawm sis koj txhais tes. Txawm yog koj txoj sia yuav tu mus los xij peem, ua ib siab tuag thiab yuav los mus ntsib peb sawv daws. Ua tib zoo npaj yuav raug kev txom nyem, ua tib zoo npaj uas yuav raug kev tshaib plab, ua tib zoo npaj uas yuav raug kev txiav koj lub caj dab tus uas ua yam, txiav koj cev nqaij daim tawv tus uas tej ywj yam. Ua tib zoo npaj kev ntseeg khov kho thiab yuav mus nrog tus Tswv Yexus nyob es tau txoj sia ntev thiab mus ib txhis. Koj tsis txhob tu siab rau koj thiab tag kev cia siab tseem muaj sij hawm rau koj thaum ntawd. Kuv paub hais tias yuav tsis yooj yim rau koj nyob thaum ntawd, txaus ntshai, tshuav tib txoj kev uas koj yuav dim nkaus xwb, yog qhov uas koj los ntseeg tus Tswv Yexus. Tus dab ntxwg nyoog uas tawm tsam Vajtswv ntawd tsis yog tsis pub neeg muag khoom lossis hais tias tsis pub uas neeg yuav khoom xwb. Tej kiab tej khw tej me khoom vaj khoom tsev ib puas yam tsav tus ntawd yuav ua tus kav tag nrho tib si nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem muaj hwj chim kom sawv daws pe nws, nws yuam kom sawv daws los mus pe nws thiab hawm nws. Tsis tas li ntawd xwb, txawm nws ploj thiab tuag lawm los lawv tseem puab ib tug zoo nkaus nws thiab, zoo nkaus li nws tshuav nws tus xyw ntawd thiab sawv daws tseem pe nws thiab nws tseem ciaj sia rov qab tuaj. Yog li dab ntxwg nyoog yuav ua hauj lwm loj heev, koj ua tib zoo ceev faj koj txoj kev ntseeg, tsis txhob mus mloog, tsis txhob mus ntsia, tsis txhob mus nrog luag ua tej yam uas txhaum Vajtswv txoj kev ib sim neej, tsis txhob mus pe, tsis txhob mus nrog luag ua tej yam phem ntawd ib sim neej li. Peb tsuas pe tej hawm Vajtswv tus uas nyob saum ntuj tib leeg xwb. Tsis tas li xwb, tom qab uas nws tawm tsam Vajtswv haiv neeg nyob rau Vajtswv lub teb chaws Yixalayees, nws yuav los zaum hauv lub tuam tsev uas zoo kawg nkaus uas yog lub nroog Yeluxalees thiab kom sawv daws tuaj qhov txhia chaw tuaj pe thiab hawm nws. Yog koj hnov lossis koj pom tej zaj no kom koj nco qab ntsoov hais tias koj tab tom nyob nruab nrab ntawm txoj kev tsim txom ntawd ntag. Zoo nkaus li peb hais tag los lawv muaj 7 lub xyoo, tseem tshuav 3 xyoos thiab 6 lub hlis ntxiv uas tej kev txom nyem yuav muaj los raug rau koj vim rau qhov hais tias koj txoj kev uas ntseeg Tswv Yexus thiab koj tsis rau siab ntseeg Tswv Yexus, tom qab ntawd es sawv daws mus rau saum ntuj tag lawm. Yog li ntawd Daniel kuj hais txog zaj no, Tswv Yexus los kuj hais, cov thwj tim los kuj hais, kom sawv daws tsis txhob pe, tsis txhob nias ci. Yog koj ua koj yuav raug nyob tag sim neej ho rau hauv ntuj tawg thiab leej faj yuav khuj koj cev nqaij daim tawv thiab Vajtswv yuav chim rau koj mus tag sim neej li. Ua tib zoo mloog tsis txhob, mloog zoo zoo koj tsis txhob. Kuv hais rau koj tias kom koj tsis txhob tso Vajtswv tseg ib sim neej li, tsis txhob tso Tswv Yexus tseg ib sim neej li. Txij puag thaum tsim ntuj tsim teb los mus txog rau niaj hnub nim no yuav tsis muaj kev txom nyem loj npaum li uas zaum no.